melanjutkan tadi surat An-Najm. Bismillahirrahmanirrahim. Afara'aital ladzi tawalla wa a'ta qalilan wa akda. Afara'aita ora ta ningali sira alladzi ing wong tawalla kang mengu sapa ladzi mengu anil imani sangka iman ai irtadak se murtad sapa ladzi lama ujirat kalian den telo-telo sapa wong bihi kelawan iman. Jadi sebetulnya dia itu sudah hampir iman. Ya, tidak ayat ini diturunkan pada cerita Walid bin Mughirah. Walid bin Mughirah ini satu saat diskusi atau semacam diskusi sama Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, Walid Mughirah ini akhirnya hatinya itu terpanggil percaya Rasulullah dan mau iman. Kemudian ada salah satu orang kafir lewat. Orang kafir ini tahu kalau Walid bin Mughirah ini kok kayaknya mau iman sama Rasulullah. Akhirnya Walid Mughirah dicela-cela oleh orang kafir itu. Kamu itu gimana? Kamu itu di sini kan dijadikan tokoh seperti Abu Jahal apa? Tingkat Abu Jahal. Lah kok mau iman sama Muhammad itu terus kamu gimana? Dicela-cela begitu Walid Mughirah. Wa qala lan ngomong sapa lagi? Ngomong ini khasyitu adzaballah. Ini sebenarnya ingsun ku khasyitu wedi sapa ingsun adzaballah ing siksane Allah. Terus Walid bin Mughirah bilang sama orang kafir, sama temannya yang mencela-cela tadi, aku iki wedi siksane Gusti Allah. Fatadom mana mongko nanggung lagu maring ladi tawalla. Al muayyiru sapa sing nyelo-nyelo lagu maring alladzi tawalla. Nanggung ayah mila yen to nanggung sapa muayyir anhu sangka ladi tawalla. Nanggung azab Allah ing siksane Allah. In raja alamun gelem kembali sapa ladi tawalla ila sirki maring sirike alladzi tawalla. Wa tolan awes sapa alladzi tawalla ing wong mali sangka bandane lagi diwai kata yang ngene akhirnya paraja mongko terus mencabut sapa lagi artinya mencabut iman ning gone Rasul. Wesah ini kata orang kafir temannya yang mencela-cela tadi. Kamu kalau disiksa Allah saya yang menanggung. Wa tolan awes sapa alladzi aweh qoli lan ing sithik minal mali sangka bondo al musamma kang den aran. Wa dalan nyegah sapa ladi mana adus nyegah sapa ladi al-baqiyah ing bondo sing lafal akda makhudun diambil minal qudiyah sangka lafal qudiyah. Wa ya te qudiyah iku ardun iku bumi solbatun kang atos kasohrati badine watu kosong tamnau kang nyegah sohroh gak abrol bibi ing padas sing ya. Iza wasolat kalne temuka apa khafirul bi'ri ilaiha maring sohro minal khafri nyegah sangka metu aindahu ilmul ghaib wa huwa yara aindahu ana ta iku ana ing sandinge allazi tawalla wong sing pengko sangka iman ilmul ghaib utahe ngerteni barang gaib fa huwa mongko te allazi mau iku yara iku urus sapa lan ayak lamut sing urus sapa lan min jumlati ku setengah saking jumlahe gaib barang sing gaib annahu raus dunyane ladi tawalla ya tahammal nanggung sapa gair
anhu sangka ladi wong sing mengo mau nanggung azabal akhirat ing siksa akhirat. Apa dia tahu ilmu ghaib? Ngerti ngapo barang yang samar. Termasuk barang yang samar itu bahwa orang lain bisa menanggung siksaannya Allah dari dia. Lah orang. Wa te Allah ditawalla wong sing mengo iku Al Walid bin Mughirah iku Walid bin Mughirah au ghairuhu toliyane Walid bin Mughirah. Di ayat ini diturunkan pada Walid Mughirah atau yang lain. Wa jumlatu aindahu te jumlah lafal indahu al maf'ulsan. Maf'ul sing kedua li ra'aita ke lafal ra'aita di mana akhirni lan akhir. Amlam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahim alladzi waffa balam yunabba ana ta ora den critakno bima apa perkara fi suhufi Musa ing dalem suhufi Nabi Musa ai asfari Taurat selampir-lampiran kitab Taurat al suhufin utawa lampiran-lampiran kebelas durunge Taurat wa suhufi Ibrahim lan suhufi Nabi Ibrahim allazul pada Nabi Ibrahim wafa kang menepati sapa Nabi Ibrahim ai tamamat sing nyempurnakno sapa Nabi Ibrahim nyempurnakno mak ing perkara umira kang den perintah sapa Nabi Ibrahim bi iklan mak nahwa wa idibtas padane ayat 2 idibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahum. Apa tidak diceritakan apa ora diceritakno apa sing terkandung ning gone suhuf-suhufe Nabi Musa lan suhuf-suhufe Nabi Ibrahim. Wa bayanu mau utawi bayane mah penjelasane mafi suhufi Musa wa Ibrahim, penjelasan perkara-perkara yang ada di suhufnya Nabi Musa dan Nabi Ibrahim. Rupane Allah taziru yen ora bisa mikul waziratun apa awak-awakan sing dosa ora bisa mikul wizra ukhra ing dosane wong liya. Wa antaian kum khaffafatun iku ditafif minas sakilat sampan sakit. Manane ai anda khususne kelakuan latah ora bisa nanggung nafsu apa awak-awakan dan dosa nafsu apa awak-awakan ora bisa nanggung zamba ghairi ing dosane liyane nafsu. Wa ai anda khususne kelakuan iku laisa ora ana lil insan manusa illa kecuali amal sak kang wis nglakoni sapa insan min khairin sangka bagus. Falaisa mangkora ana lahu kedue insan min sa'i ghairi sangka ngamale liyane insan al khairi kang bagus saya ana posisi. Ayat ini ayat amlam yunabba bima fi suhfi Musa wa Ibrahim ini ya ini yang ada di suhufnya Nabi Musa dan Nabi Ibrahim itu bahwa seseorang itu tidak bisa memikul dosanya orang lain dan tidak bermanfaat bagi manusia kecuali amal yang telah dilakukan. Ayat ini diturun, ayat ini kan yang ada di suhufnya Nabi Musa dan Ibrahim, bukan di syariat kita. Kalau di syariat kita itu bisa orang itu mengambil kemanfaatan amal orang lain. Tapi kalau di ayat ini wa an laisa lil insani illa ma sa'a. Ini orang itu yang bisa bermanfaat bagi dia ya yang amal waktu dilakukan semasa hidupnya. Falaisa lahu min sa'i ghairihi al khair syai'un. Ini yang ada di suhuf-suhufnya Nabi Musa dan Nabi Ibrahim, bukan di syariat kita. Kalau di syariat kita orang itu ya meskipun ayat ini disebutkan dalam Quran, Allah Ta'ala ini kan menceritakan apa yang ada di suhufnya Nabi Musa dan suhufnya Nabi Ibrahim. Allah menceritakan di situ. Bukan syariat kita. Kalau syariat kita
orang itu bisa mengambil kemanfaatan amalnya orang lain. Boleh. Bisa. Ada hadis ad-dalu alal khair kafaili. Orang yang menunjukkan kebaikan itu akan mendapat pahala sebagaimana orang yang melakukan kebaikan tersebut. Saya menunjukkan kebaikan pada orang lain. Terus orang lain itu melakukan kebaikan yang saya tunjukkan. Saya tidak melakukan. Yang melakukan yang saya tunjukkan. Tapi saya mendapat pahala sebagaimana orang yang saya tunjukkan. Nah ini kan saya tidak beramal, saya hanya menunjukkan. Yang ngamal kan yang saya tunjukkan. Tapi saya mendapat pahala. Berarti saya bisa mengambil kemanfaatan amalnya orang. Dan ada ayat wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin. Dzurriyyah orang mukmin itu mengikuti jejak-jejak mbah-mbahnya dengan iman. Bapaknya, mbahnya, buyutnya. Saya atau sampean iman. Nah, saya atau sampean iman ini mengikuti jejak mbah, bapak, mbah, buyut sampai ke atas. Nah, mbah, buyut, mungkin bapak sampai ke atas itu tidak mengarahkan saya untuk iman. Tidak mengarahkan saya sampean untuk iman. Tapi mereka bisa mengambil kemanfaatan, bisa mendapat pahala atas iman saya karena saya mengikuti mereka. Jadi mereka tidak tahu kalau saya mungkin sudah tidak tahu dengan lahirnya saya sampean. Tapi saya iman dan mereka itu iman. Mereka mendapat pahala atas iman saya. Berarti mereka mengambil kemanfaatan dari amal saya. Ada hadis idza mata ibnu Adam in qata amaluhu illa min salasin. Bahkan Syekh Taqiyuddin Abdul Abbas Ahmad Ibnu Taimiyah berkata, man itaqada annal insan la yantafi'u illa bi amalihi faqad qaraqal ijma. Orang yang menekadkan bahwa manusia tidak bisa mengambil kemanfaatan kecuali amalnya sendiri, maka orang itu telah merusak ijma, kesepakatan ulama. Jadi kalau orang menekatkan kalau orang itu tidak bisa mengambil kemanfaatan kecuali amalnya sendiri, orang itu adalah merusak ijma. Faqad kharaqal ijma. Merusak ijma orang. Dan itu batal. Ada salah satu jenazah yang mana jenazah itu punya hutang pada Abu Qatadah, juga punya hutang pada orang lain. Rasulullah tidak mau nyolati, gak kesel nyolati jenazah itu, mereka jenazah itu punya hutang dengan Abu Qatadah dan orang lain.
Akhirnya hutangnya mayat itu disauri oleh Sayyidina Ali. Baru setelah hutang itu disauri Sayyidina Ali, dibayar Sayyidina Ali, Rasulullah bersolat. Berarti kan mayat itu tidak tahu kalau hutangnya dibayar Sayyidina Ali, tidak tahu. Nah karena amalnya Sayyidina Ali ini, mayat bisa mengambil kemanfaatan rupanya setelah itu Rasulullah bersolat. Berarti mayat itu mengambil kemanfaatan amalnya orang lain rupanya dalam hal ini rupanya amalnya Sayyidina. Jadi ayat tadi itu wa'an laisalil insani illa masa'a. Ini diturunkan oleh Allah Ta'ala disebutkan dalam Quran. Allah kan hanya menceritakan apa yang di suhuf-suhufnya Nabi Musa dan Nabi Ibrahim memang begitu, bukan di syariat kita. Jadi kita baca Quran itu ya harus tahu awalnya ayat di mana. Jangan kok hanya ambil wa'an laisalil insani illa masa'a. Ya diambil dari itu amlam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahim alladzi waffa. Diambil sih. Memang kalau di suhufnya Nabi Musa begitu, di suhufnya Nabi Ibrahim begitu. Tapi kalau di syariat kita, orang itu bisa mengambil kemanfaatan amalnya orang lain. Tidak banyak. Orang sudah kewajiban haji tidak haji. Akhirnya digajikan orang lain, dia mati. Terus digajikan orang lain, gugur hajinya. Padahal yang melakukan orang lain, yang amal orang lain. Tapi dia sudah gugur kewajibannya. Ini kan intifak amal orang lain, mengambil kemanfaatan amalnya orang. Wa annasayahu lan setuhune usahane manusa. Amale manusa iku saufa yura bakal ditunjukkan apa sayahu. Bibasorihi kelawan ningali. Ya, yuk suruh ningali sapa lati fil akhirat ing dalem akhirat. Summa yujza mengko kari-kari diwales. Wa anna sa'yahu sawfa yura. Summa yujza mengko kari-kari diwales sapa wong ing amal al jaza al awfa kelawan pembalasan sing sempurna. Ayat akmalat se pembalasan sing sempurna. Yukol den ucapake jazaitu sa'yahu wa bisa. Wa anlan sedune kelakuan ambibat bilfat atpan wa kuri abil kasri istinafan wa kadza ma ba'dal tafsir bala yakum maqarana pemadmun jumlah wong simpenane jumlah disukupi alasane ngatas kedua wa anlan sedune kelakuan ila rabbika iku maring pangeran ira al mutahu utawi gole bali ayil masjid bali wal masjid kembali badal maut sampai mati. Wa yujazi mongko mal sapa rabbuka hum ing wong-wong. Wa annahu huwa abqa wa abqa wa annahu lan sunne rabbaka pangeran gua ya si pangeran itu yang menertawakan man ing wong sakang karo sapa rabbuka. Maknane afrokat sing mengembirakan bungana sapa rabbuka hu ing mansa. Wa abgalan nangisna sapa rabbuka man ing wong sakang ngersakno sapa rabbuka ai ahzanat senyusana sapa rabbuka hu ing mansa. Jadi yang bisa menjadikan orang apa itu menangis atau tertawa. Wa annahu lan sunna rabbuka rupan Gusti Allah wa si rabbuka amata paring mati sapa rabbuka di dunya ing dalem dunya. Wa akhyalan paring urip sapa rabbuka lebak wa annahu lan stune rabbuka iku khalaqon gawe sapa rabbuka rupane Allah azza wa jalla ing dua warna istifaini dua warna azzakar lanang wa unsalan wedok min nutfatin digawe saka mani emaniyin idza tumna tekalan den sokno apa nutfah itu sok den sokno apa nutfah disokno fi rahmi dalam ada bayi
anna alaihin nas'atal ukhra anna alaihi seture ing atase rabbuka an-nas'ata kemunculan al ukhra kang liya artine al kotat se apa jenenge dadekno al ukhra kang neh dijadikan lil basi krana dibahas tangi sapa kubur ba'dal kotat kula sause menjadikan yang pertama di sapa mati nanti dijadikan lagi untuk bahas wa annahu lan sunne rabbuka wa rabbuka iku alna sing paring sing nyugihna sapa rabbuka anas sing manusa bil kifayati kelan cukup bil amwali kelan berapa bondo wa akna lan awes sapa lati al malai bondo al mustakhadhi kadang ambil kegiatan ing simpanan wa annahu lan sunne apa rabbuka wa rabbuka iku Rabbus Syara itu pengerane lintang. Dua Syara itu kau kabur pol jauza sanggure jauza. Kanat ono apa lintang Syara iki iku tuh dadi geden sembah lintang Syara fil jahiliyah ing dalam zaman jahiliyah. Wa annahu ahlaka adal ula. Wa annahu lan sabili rabbaka ahlaka itu merusak sapa rabbaka adal kaum al-ula kang pertama. Wa fikiratin ungga mutanbin film wa dhammiha bilahi. Ya utawi ati-ula iku kaum buhudin iku kaum nabi Hud. Wal ukra kang menawa iku kaum sholihin iku kaum nabi saleh. Wa samud dalan kaum samud lafal samud bisarfi ismun lil abi wa bila sarfin al-qlil qabilah. Bisa mensoref bisa ghairu mensoref. Wa telafal samute maktubun ngatap ala adat ngatas apa. Fama abu mongko ora ngijehna sapa rabbuka minhum sangka kaum nabi. Kaum Ad kaum Samud mau ora ngijehna ahadan ing suwi ing wong sita. Satu pun tidak ada yang disisakan. Wa kaum manuhin kaum Nuh nabi Nuh mingkop sangka sedurunge kaum Ad kobla atin wa Samud. Ahlak nang rusak sapa ingsun dari Allah hum ing kaum Nabi Nuh innahum sedune kaum Nabi Nuh kanu kono sapa kaum Nabi Nuh hum yang si kaum Nabi Nuh aglama ngani ngoyo wa atqalan lacut min adil sangka kaum Ad wa Samud lan semo sangka kaum Samud lituli lu berzinuhin karena suwene menengi Nabi Nuh fi mendalam kaum. Fala bisa mengko menang sapa urip atau menang sapa Nabi Nuh fi mendalam kaum alfasanatin dalam 1000 tahun ila khamsina aman kecuali 50 tahun. Sangat proses. Wa hum te kaum Nabi Nuh ma'adami imanihim serta ora anane imane kaum Nabi Nuh ora iman bi iklan Nabi Nuh wis ki ora iman yulhuna padha nglarakno sapa kaum Nabi Nuh wa yadribuna lan keprui sapa kaum Nabi Nuh wis ora gelem iman malah kepru malah dadi wal mutafikat lan kaum mutafikah wa ya te mutafikah iku kaum pura kaum Lutin iku desane kaum Lut ahwa merobohkan sapa Allah ai asqatu merobohkan sapa Allah hu ha ing muktafikan artinya dirobohkan itu ditumpuk ba'da rafi'a sause ngangkat muktafikan diangkat ila sama maring langit dirobono di maklubatan hal terbalik ilang ardi maring bumi ya muru perintah sapa Allah hu ing rafuha ila sama maklubatan il ardi perintah Jibril malaikat Jibril Allah perintah bidzalika lan mengkono-mengkono numpluk dadi malaikat Jibril diperintah Allah Taala angkat bumi mutabika iku areng diangkat kon dhuwur terus diwalik blekno fa ghassaha ma ghassah fa ghassa mongko
nungkepi ha ing mutafikah minal hijarat sangka watu badha zalika sawise mengkono-mengkono tuplok apa perkara wasa kang nungkupi apa mah ai abhamat sinungkupi apa mah tak bilang lawan pedhet lawan ngegumno wa fi hudin lan dalem hud pajal nama kondadena sapa ingsun Allah alihah ing dhuwure bumi tak dadekno safila ing sore bumi wa amtarna lan ngudani sapa ingsun menghujani sapa ingsun dari Allah alaiha ing atase kaum Nabi Hud tak hujani hijaratan ing watu min sangka apa siji fa bi ayyi ala rabbika mongko lan intine nikmate pangeran ira an ama kang paring nikmat sapa Allah anumi disebut nikmate Allah adalah kang menunjukkan ala wahdaniyati ngatasé suwijine Allah wa qudratilan qudrat Allah ana toh kelawan nikmate Allah tatamaro mamang sira tata sakkaku semamang sira ayyuhal insan atakwiku tanggorono sira hadal tawi iki wa Muhammad nadir sing meden minan nuzuri sangka pira-pira nabi sing meden-meden al-ula kang dhisik-dhisik min jin-jin sing sangka jenise an-nuzuri ula Muhammad iki ya tunggal jenise nabi dhisik-dhisik sing teko ning kaum meden-meden neraka rasulun se Muhammad rasul rasulun se rasul kar rasul ikatine pira-pira rasul qabla usul kandidat ursilaten ku sapa Muhammad ilaikum maring kowe kabeh kama ursilu kaya den utus para rasul ila aqwami man pira-pira kaum rasul azifatil azifah parek apa kiamat korbat separek apa kiamat apa kiamat laisa ora ana lah kedue kiamat min dunillahi sangka liyane Allah nafsu napawa-awaan kasyifatun kang bisa buka layak ora bisa buka apa nafsun ha ing azifah rupane kiamat layak sebut ora bisa buka ha ing azifah kiamat wa yudhiru lan ngetokno ha ing azifah ora iso buka lan ora iso ngetokno illa huwa kecuali Allah kakolide kaida Allah la yudriha li waqtiha illa huwa afamin hadzal hadis ana kosong kowe iki Quran ayat Quran tak jabuna gumun sira kabeh wong kafir-kafir tak dibat krana ngorono wa tathaku dalan menertawakan sira kowe kabeh wong kafir-kafir istizaan krana ngenyek wala tukuna lan ora nangis kowe kabeh wong kafir lisima iwati krana krungu janjine Allah wa hilang ancaman Allah nangis nak krungu janjine Allah rupane swarga utawa ancaman Allah rupane neraka wa antum kowe kabeh kusami guna padha lali kabeh laguna ghafiruna silali kabeh amma saka perkara yuk lakukan den supre apa makin sangka kowe kabeh pas judu mongko sujud sira kabeh lillahi maring Allah Allah rupane Allah khalaqa kang gawe sapa ladikum ing kowe kabeh